Ano, ambal mo kay daddy mo? Amo? Kono amo? Lola! Good morning! Say good morning kay Lola. Say good morning kay Lola. Day, say good morning. La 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 la. Kalanok mo na? May kalinda. Day! Franz! Saan ako gani? May birthday? Kabal ako mag-blossom cake? Blossom cake. Blossom candle gani. Saka ko. Day! Hindi ka na mo saka. Kaya mo, sunod na lang ninin. Miko! Ay, pag ginaboy ang Hindi po tayo.